Rwa ase kaunti ya Nyamira nigo bono ebunge ya Senate yanyarire kuburirwa enyare kwenekia una yanyarire kwangoya ogwetigwa kwa muswada woko baegerera na bwe kubarwanira abo bakabere abakansala abakoro aiga ase ense ya Kenya ayaiga nigo akwano negatia barai bakorawa no yore omojumbe o North Mugirango bakorawa na abarai okoro ase kaunti yo ya Nyamira asomo yegoyomo uko mwene omukansala omukorokoro ase kaunti yo ya Nyamira umuriketo Fatgad Kisemba ndagotoigorera no roboti oro Omubunge o West Mugirango Mosque Stephen Mogaka oboririe ebunge ye Senate kwangoya omuroberio bwogoetia omuswada w'abakansala abakoro oyo orache kubakonya gosoigwa asomuroberio bwe serikali bwokonyora kibesa kyobogotu kubwatikana n'emirimo emiya eyo bakorete ebirio biria bagambete bona abakansala igonsugumete omuswada yogo akana abakansala baito pension naine naburirie chisenata chieito vanche gekona ubatenerete devolution vanche babwatisie abakansala baito bakorete gasie manyekanete naende rorekanete lichikeririe tigwe Kenya chibese chiro chisaine abagakaba n'abangina bakanu pension yabo nabarabuna abantu bakorete gasi nainche uno mochumba naende muwakili ekikero kiongo sukuma bakengori and I will make sure a family emori will benefit. Kukwana asomoyega bwa matanga yoko mwenia omukansala omukoro aserieta Peterson Agwata Mariko ugambete ase wodi ya Bugichora puna omukansala asegeka kemyaka 10 nigo omwanasiasa Dr. Walter Chanua oyo ohorokirie eganka yokoriya obugavana bwa Nyamira naboigo omukonyi bwo mugavana Nyamira Dr. James Gesami nigo bamureranya gusira buna omurai wanjete omurembe na kugania abarai bonsi kogendereria omorembe oyo Walter Ongundi na inche tigandere mori buno morayi urengo muya okorera mangana mange ogambire gaiga Nyamire ngima naende obeire omonto muya ogokora biashara gaiga ogendereria samoete akibirigo na sengenche yo ndagete tomo maskani aye akiagara yo mochanga arwete asengenche borayi bwense itogaiga finally abantu baito na inu mobe amo mobe naki Mabenaki edinde to endro korra abantu egasi igayese county ya Nyamira 2027 nakitwate bete obo dojo chenje county ndeto nyara kuwatrana. So peace is very important, na ndio sababu tunauliza wale sisi zote tuko madarakani tujue kwamba peace ni kitu muhimu, na watoto wetu Gen Z tuchukue pole pole. Tunajua you have problems and we would like to stay with you and solve the problems, all of us together. Nyagusira Peterson Agwata oyo omanyikaine buna emoria baba nigo boigo arenge omonchoreria ase chiro ya kebirigo emeremo abetega gokora asegeka kemyaka 45 na nigo abaonchoreria bamwabo bakwana ayaiga buna bamumanyete. Mimi tumekaa na kansala Agwata Emoli kwa muda mrefu sana. Tumekaa na yeye kwa biashara miaka 49 years hapa kwa soko ya Kebirigo. Ni mtu ambao yeye anaonyesha amani na watu wa Kebirigo kwa muda mrefu. Ulikuwa mnaniita dawa ya West Mugirango, lakini leo nimekuja kwa ajili y'omugako yo bakolire egasi yebyasara na tato minto emyaka mengi. Omugako yo igaro yo mwabo mama kurwari Bugichora igo mame igo nanchirega iga kolera mame Rael antiane nachire nabana baino nachire kubapole nanda Hingo ripotera Gatembe kurwa Kebirigo eye gutuka imeye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Nje Fatgad Hise